Bellas imágenes las que se pudieron ver en la participación del Calero Sailing Team en el Mundial de la clase 44 Cup de vela en el mítico lago Lucerna de Suiza. Con un viento del norte favorable, la embarcación que patronea el campeón de España y del mundo en Snipe, Alfredo González, compitió a gran nivel, aunque alguna rotura, como la ocurrida en la Burda, y alguna maniobra incorrecta penalizó en exceso y evitó que el barco lanzaroteño estuviera en el podio de la competición. Decir que la tripulación del barco, cuyo armador es Daniel Calero, es principalmente lanzaroteña y canaria, pero también tiene regatistas nacionales de gran prestigio, como Alicia Cebrián, Nico Rodríguez o Miguel Fernández. Desde Calero Marina se informa de que se tiene gran fe en este equipo y que se espera que en 2025 se repita en la competición y se opte a los puestos de cabeza.